Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa khua mơdŭn ƀuôn sang, anih tơjĕ hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi hơdip phung djuai mơnuih. Anŭn ta ƀuh rĭm čar anai lĕ tui hơdră phrâo thŭn 2025 anai hiư̆m pă ta ƀuh ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Anŭn yơh ta ƀuh lŏn čar Việt Nam ñu lŏm ta kơ tơlơi ană ƀuôn sang hăng anai lĕ lu kơ tơlơi rŭng răng amăng tơlơi sĭ mlĕ. Laih pơdơ̆ng amăng tơlơi kông ngăn, amăng tơlơi djă, amăng thẻ tài khoản. Yua kơ lĕ, ta ƀuh hơdră phrâo anai ñu ngă lĕ abih bang tơm ƀing mơnuih ƀun mơnuih kơnap. Laih dơ̆ng ƀu mơnuih ƀu hmâo bằng cấp. Ƀơi anai yơh, ñu hmâo tơlơi rŭng ru, pơanăp dih. Anŭn yơh hmâo hiệu lực ñu lăm lơ 9 blan 6 thŭn 2025 anai ta ƀuh hiư̆m pă. Ƀing sĭ. Ñu yua bán hàng ngoài lề anŭn lĕ, ƀu hmâo hrăm ar arăng thu trắng trợn tăm yơh. Ƀing công an chức năng tui sem lăng. Pơ ta ƀuh kiăng đơi kiăng sĭ rĭm hmâo pô tuh jia sosel hiư̆m pă lĕ ană ƀuôn sang tui hmâo lĕ. Anŭn hơnai ană ƀuôn sang Yuan hơnai bàn tán, bàn tán hơnai djŏp anih tăm yơh. Mă mơ̆ng Bắc đến Nam, Nam đến Bắc. Kơ tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi sĭ mlĕ ngăn lĕ. Đa sĭ djep, đa sĭ mơ̆ng sop, đa sĭ sum ao tơlơi lian, đa sĭ kơ̆t abih bang anŭn. Khŏm hmâo hră mơ̆ng ủy ban, hră mơ̆ng tỉnh, trung ương kah, arăng tui sĭ. Tơdah ih sĭ ƀu hmâo hrăm ar ôh, tơlơi anŭn yơh. Ñu sĭ mă thu trắng trợn mơ̆ng anŭn ih. Anŭn brơi ta thâo laih ƀơi anih lŏn čar Việt Nam lu mơnuih sĭ kơneo. Ƀu hmâo hrăm ar ôh, kơ tơlơi ƀu ƀơ̆ng kăt thâo đĭ lĕ. Ƀai čai kơ tuh jia tơ anai, ring jia tơ anai hiư̆m pă, ană ƀuôn sang ñu hmâo tơlơi rŭng yơh. Anŭn kơ mơi bơni abih bang met wa khua mơdŭn ƀuôn sang hlâo kơ mơi mơđung hiăp anai dơ̆ng, tơlơi čun brơi, brơi ih ƀuh rup ƀơi tlôn anai, hăng tơlơi mơdah đĭ, tơlơi rŭng răng Yuan, tơlơi sĭ mlĕ anai, ƀing ñu yua cơ quan chức năng tui sem lăng, kiăng thu hồi abih bang lu mơnuih, krư̆ pơmăng ƀu mơnơ̆ng khĭn sĭ tơm kơnam ôh. Laih dơ̆ng tơlơi chuyển khoản prăk. Dah chuyển khoản lĕ ñu trừ 10.000. Dah 50 ñu trừ 10.000. Yua anŭn hơnai ană ƀuôn sang Việt Nam hơnai rŭng pơmă kơ tơlơi djă tài khoản anŭn. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi djai anai. Brơi ƀuh rup met wa. Anai anai. Ƀuh yơh. Rŭng răng tŏk tŏl anai yơh. Ƀuh ƀing ñu yua cơ quan chức năng trŭn. Đa sĭ djep, đa sĭ sum ao. Anai ƀuh yơh. Anai lăng pơnôn ƀuh hiư̆m pă, ƀuh. Anai, lu mơnuih krư̆ pơmăng, ƀu kiăng sĭ mơnơ̆ng anŏ ôh. Wăt ƀing mơnuih amăng thành thị, laih thôn quê, ñu trŭn djŏp anih, tăm ñu ngă luật phrâo anai. Ƀuh yơh, tơlơi ruă ruê, tơlơi chuyển khoản anai. Ƀuh yơh. Hmâo yua tơlơi rŭt, tơlơi phiăn phrâo anai. Anai, pă pơkiaŏ mơ̆n wa. Ƀuh yơh. Anŭn yơh lu met wa ayŏng adơi ƀuôn sang Đêga ta lĕ ta thâo ƀuh ôh, tơdah ta hmâo lăng ta lĕ ƀuh Yuan anai lĕ ñu mơak. Kăp tơ ñu hmâo ôh. Ñu rŭng pơmă laih met wa. Yua dah amăng thŭn 2025 anai lĕ. Arăng siết chặt về cái tơlơi kinh tế, giá thị trường, laih dơ̆ng siết chặt về cái tơlơi luật đất đai, siết chặt ƀơi amăng tơlơi phiăn, amăng phung djuai mơnuih. Anŭn ñu hơnai lĕ hiư̆m pă, ƀuh ñu khŏm ngă anŭn kah ñu hmâo giải thoát kơ tơlơi ức chế amăng tơlơi kinh tế, giá thị trường. Tơdah ñu ƀu ngă tơ anŭn hiư̆m pă, ñu đing lĕ, tơlơi anai đing lĕ mơnuih ƀuôn sang yơh. Kơ tơlơi tham nhũng tham ô anai, hối lộ anai. Samơ̆ ƀu djơ̆ chính trong nội bộ đảng tơ ñu pô. Ih thâo lŏm, Tô Lâm anai ñu djă bruă hơnai, lăm sa čô ñu tlâo kơtrĕč bruă ñu djă. Đảng ủy ñu mơ̆n, trưởng công an ñu mơ̆n, chủ tịch nước ñu mơ̆n, ră anai plih Nguyễn Phú Trọng. Ih ƀuh. Anŭn ih ƀuh dram gơnam hối lộ anai lĕ, dram gơnam hàng hóa giả anai mơ̆ng pă ñu pĕk. Ƀu djơ̆ amăng tơlơi 100 ký, 200 ký, hàng tấn, nghìn tấn tăm yơh. Nao ƀơi anăp cơ quan chức năng, ƀơi anăp sang ƀu hmâo pô hlơi ƀuh. Pơ ƀing mơnuih ƀuôn sang Đêga ta hĭ đaŏ mơ̆ ƀuh čô ƀuh sang dŏ ƀuh sang anai ñu tui ĕp ƀuh. Ih ƀuh yơh. Yua hơget ƀing dram gơnam lŏ tơbiă mơ̆ng čar rơngiao mơ̆ng nao pơ anăp sang ñu thâo ƀuh. Yua anŭn tơlơi ñu Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀu quan tâm ôh kơ bruă xâm nhập kơ tơlơi hàng giả, hàng hóa giả từ Trung Quốc sang Việt Nam anai. Samơ̆ ñu thâo ƀuh ôh hơdră arăng mă bruă anai lĕ, arăng kơñăm kơ bruă ñu mơ̆ng anai pơ anăp lĕ. Arăng kiăng chấm dứt nước Mỹ, kiăng thu hồi abih kơ tơlơi tŭm visa giả, kơ tơlơi ƀing mơnuih tŭm kơ công chức nhà nước Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ liên quan Trung Quốc, ñu sửa đổi glaĭ abih ƀu dưi hrăm čar Mỹ ôh, yua tơbiă mơ̆ng tơlơi hàng hóa giả. Wơ̆t tơlơi vật liệu sum ao anai, nhôm anai, sắt anai, thép anai. Mỹ ƀu kiăng tŭ jum ôh, tŏ mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn phương hướng lu ană ƀôn sang tơña hiư̆m pă lĕ mơ̆ng anai pơ anăp Yuan rơblah, mơ̆ blah kơ ñu ôh. Tơlơi Yuan anai lĕ kơnơ̆ng ih ƀuh laih tơ kơ mơi pơdah rup anai, ñu rŭng anai kơ tơlơi ƀing sĭ mlĕ. Mă ƀing anai anai yơh, ƀing công chức nhà nước anai yơh, ƀing về hưu anai, ƀing sa thải anai, ƀing anŭn tăm yơh tŭ kŭ, yua dah ƀing anŭn dŏ mơ̆ng anŭn dah 3 thŭn, 4 thŭn, ñu hlâo năm anai ñu thâo. Hơdră mơ̆ng tơlơi phiăn, mơ̆ng tơlơi trong nội bộ đảng, lĕ hơdră mơ̆ng kơpul mă bruă trong quốc hội, tỉnh, huyện, ñu thâo. Luật ñu thâo mơ̆n. Yua anŭn ñu ƀuh, ñu ƀuh tơ anŭn ñu kơ̆t lệch đảng, đảng lệch luật, lệch vị trí ñu thâo abih. Anŭn mơ̆ng anai prăp ta ƀuh ñu lĕ mơ̆ prăp mĕt lĕ rŭng prŏng. Pơ kơ ñu, kơnuk kơna Hà Nội dơ̆ng lĕ ƀing ñu, khua ñu dih hiư̆m pă, ñu kơdơ̆ng hăng mơnuih čar rơngiao, arăng dựa với luật quốc tế, arăng kiăng kơñăm mă bruă tơ ñu, mơ̆ng thŭn 2025 brơi kiăng hĭ bruă ƀu hmâo, kiăng kéo dài thời gian ôh mơ̆ng kơpul mă bruă anai. Anŭn ƀing ƀôn sang ah. Anŭn sa tơlơi yôm abih bang bruă ƀôn sang Dega ta, yua dah lu mơ̆ ayŏng adơi met wa plơi pla tơña ră kơ mơi lĕ, hơbĭn kiăng lĕ, hơbĭn ta či blah Yuan ta lĕ. Tơ anŭn yơh ƀôn sang ah. Tơlơi dŏ čang, ta čang yơh. Tơlơi ta hmư̆, ta hmư̆, ta brơi ta ih, ta wơr bĭt ôh kơ tơlơi čang rơmang, brơi ta ih sa ai, sa tơlơi pơmĭn, sa bruă mă, sa tơlơi pơdah abih bang anăm huĭ ôh. Yuan ră anai ñu ƀu thâo nao ngă ôh, kơnơ̆ng ñu mă lŏn ih. Laih tơ ñu mă krư̆ ih, ñu plư ih tơm anŭn ôh. Ñu mĭn kiăng pơdjai djŏp tăp abih bang ană ƀôn sang Dega ta plư ôh. Ră anai dăng Yuan ñu pô. Ih ƀuh ngă dăng ñu pô. Dega ta mơnơ̆ng ngă tơ ñu, yua hơget Dega ta ƀu hmâo. Hra ngot mơ̆ng ƀing ñu mơ̆ sĭ kơ ta mă, ih ƀuh yơh. Thŏng rơbŏk mơ̆ng ñu mơ̆ sĭ ta blơi. Hơget ta ngă kơ ñu. Anŭn hơnai ƀing Yuan ñu hơnai anai hiư̆m pă. Ñu ƀu kơdơ̆ng ñu ngă dăng tơ ñu pô. Mơ̆ng anai ñu rai ñu pô. Ta ngă ñu ƀu rơbuh ôh, Yuan pô, Yuan ñu pô ngă kơ ñu pô. Yua anŭn ñu tlưh mơ̆ng anai pơ anăp mơ̆n wa. Tơlơi tlưh anai lĕ sa tơlơi yôm abih bang hăng anai lĕ arăng dựa mơ̆ng tơlơi phiăn kiăng thực thi. Mơ̆ng tơlơi phiăn rĭm phung djuai mơnuih khŏm hmâo tơlơi kơ găl kơ ñu pô. Tơdah lŏn čar ƀai ƀu hmâo thực thi lĕ, lŏn čar anŭn arăng či cấm vận vĩnh viễn. Lĕ arăng ƀu yap ôh, ñu jing hmâo lŏn čar arăng, arăng yap ñu jing mơnuih vô gia cư. Ƀing đảng Cộng sản Việt Nam, djơ̆ arăng yap sa čô dih čô arăng yap abih bang kơ djuai đảng Cộng sản anai. Yua anŭn ƀing dân hải ngoại dih hơnai arăng ñu huĭ pơmă. Nước Mỹ đây là luật lĕ việc thực thi mơ̆ng tơlơi thŭn anai lĕ ñu ƀu hmâo thành công anŭn hơnai lĕ ƀing dân hải ngoại lĕ đảng Cộng hòa hơnai lĕ prăp mĕt. Brơi hiư̆m pă brơi đảng Cộng sản Việt Nam ñu brơi sŏp tlưh 2025 anai. Yua anai mơ̆ sat. Anŭn Jrai New Free čih tơlơi rơ̆t lĕ, tăp tăn tơ anŭn. Hmâo mơnit mông tơm mơ̆ng đung đĭ kơ tơlơi Yuan rŭng mơ̆ng anai pơ anăp mơ̆n wa. Hăng tơlơi sem lăng. Ta anăm lĕ luh hăng tơ ñu, anăm hmư̆ kơ ñu pơhiăp, anăm tui kơ ñu mơdar ôh. Bơni ƀôn sang.